Una, selamat hari kemerdekaan Sabah, Una. Jadi kali ini saya mau berkongsi ataupun bicara sedikit lah ya pasal hari kemerdekaan Sabah. Ya, Una. Jadi itulah sekali lagi saya ingin ucapkan selamat hari kemerdekaan Sabah yang ke-60 tahun, Una. Ya, 60 tahun. Dan sekurang-kurangnya setiap tahun kita sudah rayakan hari kemerdekaan Sabah, kan, Una. Tapi sejauh mana kita tahu ataupun faham tentang kemerdekaan itu yang sebenarnya, Una. Jadi di sini kita ingin kupas serba sedikit lah secara asasnya tentang kemerdekaan itu. Jadi kalau kita lihat maksud merdeka itu, Una, daripada bahasa bangsa yang telah lebih dahulu, ya, mereka terlebih dahulu membentuk suatu tamadun manusia dalam sejarah mereka, ya, terutama sekali masyarakat ataupun bangsa di Timur Tengah lah, Una, ya. Jadi itulah kita mau melihat maksud merdeka itu dari segi bahasa lainnya. Nah, daripada bahasa lain khususnya dalam bahasa Ibrani lah. Nah, bahasa Ibrani ini salah satu bahasa orang Israel, ya. Jadi merdeka itu kalau dilihat daripada sejarah mereka dipanggil Hoshi. Ya, saya harap sebutan itu betul lah. Ya, Hoshi. Arti Hoshi itu ataupun merdeka itu ialah bebas daripada ikatan. Nah, kalau kita lihat sejarah bangsa Israel itu, mereka telah dijadikan hamba, ya, dijadikan hamba selama 400 tahun di Mesir. Ya, Allah izinkan mereka. Kemudian yang keduanya dibebaskan, ya. Selepas itu mereka dibebaskan, bermakna ikatan itu telah membebaskan mereka lah, ya, bangsa itu. Dan yang ketiga yaitu dikecualikan. Ya. Tapi yang paling jelas di sini maksud sebenarnya adalah bebas daripada segala ikatan. Apapun yang mengikat seseorang individu ataupun suatu bangsa itu, dia telah bebas. Itulah maksud kemerdekaan yang sebenarnya. Kita lihat sekali lagi kepada sejarah orang Israel, ya. Sebelum menjadi bangsa yang merdeka, Yahweh ataupun Allah telah mengizinkan mereka untuk menjadi hamba. Ya, menjadi hamba di Mesir, seperti yang saya sudah katakan tadi, selama 400 tahun. Ya, selama 400 tahun, di situ mereka mengalami berbagai siksaan. Ya, apabila mereka menjadi suatu bangsa yang semakin ramai, anak-anak mereka, anak-anak laki-laki dibunuh. Ya, begitulah. Dan banyak lagi lah kerja paksa yang dibuat. Ya, kalau saya belum pernah pergi ke Mesir, tapi kita sendiri dalam zaman yang modern ini kita dapat melihat piramid-piramid di Mesir itu. Ya, itulah sebenarnya hasil kerja paksa kepada bangsa Israel itu selama 400 tahun. Ya. Selepas itu Yahweh membebaskan bangsa itu melalui Musa. Ya, Musa ini terselamat daripada pembunuhan kepada anak-anak Israel. Kalau mau tahu lebih, bolehlah baca di dalam Alkitab orang Kristen Perjanjian Lama. Ya, itulah cerita dia. Kemudian bangsa itu setelah dibebaskan, mereka mempunyai kerajaannya sendiri, ya, tetapi tidak mempunyai negara.
Dia cuma mempunyai struktur kerajaan yang hebat, tetapi mereka tidak mempunyai negara. Ya. Pada waktu mereka dibebaskan itu, mereka berada di padang gurun selama 40 tahun. Tetapi mereka sudah mempunyai, seperti yang saya katakan, mereka sudah mempunyai suatu kerajaan yang kuat, yang stabil, yang mempunyai organisasi yang kuat, ya. Siapa yang bagi? Yahweh itu sendiri, Allah itu sendiri, ya. Allah mengutus Musa yang dibesarkan di istana Firaun di Mesir. Kemudian selepas itu Musa keluar. Kemudian pada waktu itulah Allah mengutus Musa untuk membebaskan bangsa itu. Dan setelah mereka bebas, Allah memberikan hukum 10. Ya, Allah memberikan hukum 10 melalui Musa, dan itu harus dijadikan undang-undang dan amalan hidup seluruh rakyat Mesir, rakyat Israel pada waktu itu, ya. Kemudian Allah ajar Musa membentuk kerajaan. Kerajaan itu bermakna dia ada pemimpin, ya, dia ada pemimpin dan ada pemimpin di bawah. Organisasi dia adalah seperti ini. Allah itu di atas, kemudian Musa, bukan masa ya, Musa nomor 2, kemudian yang nomor 3 itu pemimpin 1000 orang. Ya, kemudian yang nomor 4 itu pemimpin 100 orang. Kemudian yang kelima itu pemimpin 50 orang. Jadi kalau sudah genap 100 orang di situ, oke, dia bagi lagi 1 orang pemimpin untuk 100 dan begitulah seterusnya. Kemudian di bawah pemimpin 100 itulah 50, 50, 50, dan di antara 50, 50 itu adalah 10 orang, 10 orang, 10 orang. Jadi senang, ya, senang dipimpin lah. Itulah bentuk kerajaan Musa, dan daripada situ senanglah melantik siapakah askar yang ini daripada 100 orang, seperti itulah, ya. Jadi jabatan kerajaan itu, kerajaan yang dibentuk itu, pemimpin-pemimpinnya dan pemimpin-pemimpinnya sebenarnya dipanggil politeia. Politeia itu daripada perkataan polis, ya. Perkataan polis. Polis itu maksudnya binting. Jadi apabila dibuat kajian demi kajian demi kajian, mereka sendiri yang membentuk membuat suatu kajian. Lepas itu pemimpin itu akhirnya dipanggil sebagai politeia. Politeia itu adalah binting kepada kerajaan itu, yaitu pemimpinnya dan pemimpin-pemimpin awam yang dibentuk, ya. Jadi seseorang pemimpin itu dibentuk berdasarkan kepada dia punya kelayakan. Apakah kelayakan itu? Ada 4 kelayakan dia. 1, sudah tentu takut akan Allah. Ya, takut akan Allah. Takut akan Allah itu artinya dia bukan takut tetapi segan. Begitu. Jadi dia harus mentaati hukum-hukum Allah itu. Itu yang pertama. Keduanya, benci rasuah. Benci rasuah ini ataupun bihsya. Bihsya dalam bahasa Ibraninya yaitu dia harus jujur, adil, dan tidak tamak. Itulah inti kepada orang yang benci rasuah itu, dia bersikap adil, bersikap jujur, dan memang dia tidak tamak, dia tidak meminta sesuatu lah, ya. Kemudian yang ketiganya, seseorang itu hendaklah cekap. Dia cekap menjalankan tugasnya. Kemudian yang keempat adalah seseorang itu yang dilantik sebagai pemimpin itu adalah orang yang boleh dipercayai. Itulah, Oke. Jadi
Sekarang kita balik kepada kerajaan kita yang ada sekarang lah. Ya, kerajaan kita yang ada sekarang. Apakah makna merdeka bagi Sabah ini? Ya, apa makna kemerdekaan itu bagi Sabah ini? Sudah tentu kalau kita tanya para pemimpin dan rakyat, orang awam dan kita punya penjawat-penjawat awam, sudah pasti mereka akan menjawab. Ya, merdeka itu artinya bebas daripada penjajahan. Ya. Merdeka harus bebas daripada penjajahan. Okey, adakah Sabah bebas daripada penjajahan? Ini persoalan dia pula sekarang. Okey, soalan melalui penyelidikan ini sama ada kita sudah bebas, Sabah ini sudah bebas, rakyat Sabah sudah bebas daripada penjajahan. Kita kena teliti dan kaji, selidik betul-betul soalan-soalan ini. Adakah pemimpin jabatan kerajaan kita yang ada sekarang ini benci kepada rasuah? Saya ulang. Adakah pemimpin jabatan kerajaan kita yang ada sekarang ini benci kepada rasuah? Ya, jadi untuk menjawab persoalan itu, kita kena lihat kepada isu yang tidak pernah selesai selama ini, yaitu isu tanah di antara orang asal dan orang asing. Saya ambil satu contoh lah, ya, kes mahkamah yang berjalan hampir 20 tahun, kalau saya tidak silap. Sudah dibuktikan, ada bukti yang jelas. Sampai keputusannya, memang orang kampung menang. Tetapi seperti yang saya katakan sebelum ini, tanah orang kampung itu milik syarikat juga. Aduh, Yuna. Itu. Kemudian yang keduanya, adakah pemimpin jabatan kerajaan benci rasuah? Itu sudah kan tadi, sudah saya katakan tadi. Yang ketiganya, sejauh manakah kecekapan penjawat awam kerajaan Sabah? Saya masih masuk kepada isu tanah lah. Ya. Saya pernah memohon tanah seluas 50 ekar tahun 1998. Selepas saya pohon, saya buka tanah itu. Ya, sudah kena selasih, lepas itu kena tumbang hutan tua itu nak. Ya. Tapi oleh sebab-sebab tertentu, sebab ada pertikaian sesama keluarga, sesama kampung, saya coba hentikan seketika. Tapi adalah juga lah tanaman-tanaman di situ. Apa yang terjadi? Telah dipuhun oleh sebuah syarikat yang sekarang ini menjadi masalah kepada saya pula. Fahamlah itu maksud saya. Jadi apa yang terjadi? Ya, saya dapat melihat dan saya mempunyai rekod bahwa syarikat itu sebenarnya sudah memohon dan dibantah oleh pemimpin-pemimpin kampung yang terdahulu, sampailah ke pejabat daerah dan sampailah kepada wakil rakyat, yaitu wakil rakyat in 57 Kuamut yang ada sekarang. Saya ada surat-surat mereka sebenarnya, salinan saya, yang mereka sudah membantah, DO pada waktu itu bantah, pemimpin-pemimpin kampung, pengerusi JKK dan ketua kampung bantah, dan akhirnya permohonan itu dibatalkan. Tetapi kenapa tiba-tiba dalam tahun 2000 ini, ya, 2012 ke 2014 tiba-tiba keluar geran.
Adakah itu merdeka? Itulah hasil kemerdekaan? Nah, itu dia punya persoalan. Jadi jawaban dia adalah termasuk kepada persoalan antara persoalan yang saya kemukakan tadi itulah isu mengenai tanah. Ada permohonan berkelompok, lepas itu ketua pemohon jual tanah kepada serikat, dan sebagainya. Ini belum lagi termasuk tanah orang asal, perkampungan orang asal dijadikan hutan simpan. Ini bukan sekarang lah, tapi pemimpin terdahulu ada begitu, buat begitu. Terutama sekali waktu Barisan Nasional pemerintah. Ya, jadi itu loh nak, bagaimana populasi? Jawaban dia di situ masih sebagai persoalan, tapi kita sendiri fikirlah kan. Jawaban dia adalah daripada 4 soalan tadi, jawaban dia adalah bagaimana populasi warga asing lebih ramai daripada warga tempatan. Kemudian yang kedua, ya, dalam pemilikan tanah warga ataupun warga asing ataupun serikat lebih mudah dapat tanah daripada orang asal. Seperti yang saya katakan tadi itu loh nak. Jadi itulah saya kembali kepada persoalan kita, apakah makna merdeka bagi Sabah? Adakah itu sekadar bebas dari penjajahan? Adakah kita mempunyai pemimpin yang saya katakan tadi mempunyai 4 kelayakan itu? Yaitu takut akan Allah, sebab negara kita ini, Sabah ini, kebanyakan pemimpin kita ini mempunyai agama. Dan sudah tentu dia mempunyai Tuhan yang dia sembah. Sama Tuhan dia ataupun tidak, tapi saya percaya Tuhan yang dia sembah itu mengajar kepada kebaikan. Jadi kelayakan-kelayakan takut akan Allah, benci kepada rasuah, cekap dan dipercaya itu pasti ada kepada seseorang pemimpin yang beragama itu. Ya. Jadi itulah nak, coba kita renungkan dan fikirkan bersama-sama, apakah Sabah ini benar-benar merdeka. Oke nak, jadi itu saja nak. Ya, nak jangan lupa ya, follow di TikTok dan di YouTube nak, subscribe bla. Bukan juga susah, bukan juga bayar, kan free saja begitu kalau subscribe. Oke nak, itu saja nak. Terima kasih nak.